참석하신 여러분들 예수의 이름으로 환영하고 축복합니다. Именем Иисуса Христа я приветствую и благословляю всех, кто сегодня участвует на 오늘 богослужении. 또 온라인으로 참여하실 우리 사랑하는 성도님들 예수의 이름으로 축복하고 또 환영합니다. Приветствую и благословляю тех, кто онлайн участвует на богослужении. 오늘도 이 예배를 통해서 하나님의 음성이 우리에게 들려주고 놀란 축복과 은혜가 우리 가운데 임할 줄 믿습니다. Я верю, что сегодня на богослужении Божья благодать, Его присутствие будет с нами. 네, 오늘 소리가 좀 이상하네. 좀 사샤 주부카나도 주주젤러 이치반절로시다. 자, 오늘도 우리 하나님께서 우리에게 주시는 말씀은 고린도 후서 말씀을 같이 보도록 하겠습니다. Сегодня Бог дает нам слово. 2 Коринфянам, 12 глава. 7절부터 10절 말씀을 같이 보도록 하겠습니다. 7 по 10 стихи. Давайте все вместе прочитаем. 우리 같이 일어나셔서 чита하겠습니다. Все вместе встанем и прочитаем. 3, 4. «И чтобы я не превозносился чрезвычайностью откровений, дано мне жало в плоть, ангел сатаны, удручать меня, чтобы я не превозносился. Трижды молил я Господа о том, чтобы удалил его от меня. Но Господь сказал мне: довольно для тебя благодати моей, ибо сила моя совершается в немощи. И потому я гораздо охотнее буду хвалиться своими немощами, чтобы обитала во мне сила Христова. Посему я благодушествую в немощах, в обидах, в нуждах, в гонениях, в притеснениях за Христа, ибо когда я немощен, тогда силен». 아멘. 사이치바루스타. 우리 제치들도 그 뒤에서 떠들지 마시고 예배에 잘 참여하세요. Дети, пожалуйста, сзади, вы не шумите, участвуйте в богослужении. 아멘. 네, 오늘 우리 모든 사람들에게 하나님의 큰 은혜가 임할 줄 믿습니다. Я верю, что Бог сегодня даст свою благодать всем. 우리 니콜라이 장로님이 광고하신 것처럼 저희가 이제 JSK 온라인 수리제를 위해서 비디오 클립을 유튜브에 올려놨습니다. И как пресвитер Николай сказал, что в YouTube мы уже разместили онлайн богослужение для детей. 네, 여러분들 다 궁금하시죠? Вам всем, наверное, интересно, да? 한번 같이 한번 보실까요? Давайте посмотрим все вместе. 네. 짧은 예배이기 때문에 우리 같이 볼 수 있을 것 같습니다. Оно небольшое, так что мы все можем посмотреть его сейчас. 소리가 안 나네요. Здравствуйте, дорогие друзья! Мы очень рады приветствовать вас на нашем онлайн-служении. Теперь мы будем видеться с вами чаще на нашем канале, поэтому обязательно подписывайтесь, чтобы быть в курсе всех новостей. Пусть Бог обильно благословит вас на вашем домашнем богослужении. Ну что, поехали!
Привет, Библия! Тема «Новое начало Иисуса». Текст Евангелия от Матфея, глава 3, стихи с 13 по 17. Также глава 4, стихи с 12 по 17. Иисус жил в Назарете, возле Галилейского озера, на севере Израиля. Люди говорят, что работа Иисуса была работой плотником, потому что отец Иисуса также был плотником. В то время дети наследовали работу своих родителей. Однажды Иисус, который жил как плотник, услышал историю о Иоанне Крестителе. Иоанн Креститель сделал две вещи для людей в пустыне Иудеи. Первое, он читал проповедь людям так: «Дорогие братья и сестры, и он зашел на высокую гору со своими учениками и был превращен в славную фигуру. В то время раздался из облака голос: «Это мой любимый сын». Когда Иисус жертвовал собой ради нас, и Он решил жить новой жизнью, тогда каждый раз с небес раздавался голос: «Это мой любимый сын, в нем моя отрада». Иисус усердно молился в Гефсиманском саду и на кресте. Что Бог сказал Иисусу, который молился каждый момент перед смертью? Хотя этого не написано в Библии, но я думаю: «Это мой любимый сын, в нем моя отрада». Иисусу было бы трудно пережить много горестей и смерть. Возможно, голос Божьей любви и любовь Иисуса, обращенная к нам, помогали бы Иисусу преодолеть все трудности. Дорогие дети, все мы, кто прочитает Слово в 2020 году, будем решать жить новой жизнью. Но жить по такому решению будет нелегко. Но если мы решим жить новой жизнью, стараться жить по воле Бога, то Он скажет нам так же, как и сказал Иисусу: «Это мой любимый сын, в нем моя отрада». Я надеюсь, что наши дети, слыша голос Божьей любви, могут преодолевать трудные моменты и жить по воле Бога. Отче наш, сущий на небесах, да светится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как на небе. Хлеб наш насущный дай нам на сей день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не введи нас в искушение, но избавь нас от лукавого. Ибо Твое есть царство, и сила, и слава во веки. Аминь. Ну что, дорогие друзья, наше служение подошло к концу. Мы будем рады увидеться с вами в следующее воскресенье в это же время в 11 часов. До новых встреч! Пока! 네. 저희가 이게 한 3미닛, 90미닛 정도밖에 되지 않습니까? 아이들이 보는데 그렇게 지루하지 않을 것 같습니다. Это служение длится где-то 7 минут, и я думаю, дети не будут уставать. 네, 그래서 저희가 이거 중요한 게 뭐냐면 성경 전체를 저희들이 아이들한테 가르쳐 줄 수 있어요. Самое главное, что через такие проповеди дети будут знать Библию полностью. 네, 그래서 창세기부터 요한계시록까지 아이들이 성경을 다 공부할 수 있는 그러한 일들이 매 주일마다 있게 되는 것이죠. Каждое воскресенье они будут изучать Библию, с Бытия до Откровения будут знать все. 네, 그래서 저희가 시작이기 때문에 지금 좀 준비가 안 된 부분이 있습니다. 그래서 저희가 잘 준비해서 더 재밌게 만들고 또 빠드로스키 또 말라조시를 위해서도 저희가 이제 준비하기를 원합니다. Это только первый выпуск, поэтому еще не все хорошо было подготовлено, а также готовится выпуск для подростков, для молодежи. 네, 그래서 여러분들이 이 수루제리를 위해서 기도해 주시기를 부탁드리겠습니다. Поэтому прошу вас молиться за это служение. 사랑하는 성도 여러분들, 오늘 우리가 하나님의 말씀을 같이 읽었잖아요. Любимые верующие, сегодня мы с вами вместе прочитали Слово Божье. 네, 근데 거기서 여러분들 어떤 느낌이 있었습니까? Что вы почувствовали? 예, 사도 바울이 어떤 가시 같은 그러한 고통과 아픔이 있었는데 그것을 가지고 하나님 앞에 기도했었어요.
У апостола Павла было какое-то жало во плоти, да, и он за это молился Богу. 근데 하나님께서 말씀하시기를 내 은혜가 너에게 족하다 그렇게 말씀하십니다. Но Бог говорит ему: достаточно, довольно для тебя благодати моей. 저는 이 말씀을 가지고 우리가 함께 은혜를 나누기를 원합니다. И вот я хочу с вами поделиться благодатью по этому слову. 예, 사랑하는 성도 여러분들 삶 속에 어떤 무거운 짐이 있습니까? В вашей жизни есть ли какой-то груз, бремя? 예, 오늘 여러분들에게 사도 바울이 고백한 것 같은 어떤 육체의 가시가 있을 수도 있습니다. Может быть, так же, как и исповедал Павел, у вас есть во плоти какое-то жало. 어느 누구도 그 가시를 사랑하거나 즐거워할 수는 없습니다. И никто от этого не испытывает особенной радости и не любит вот это жало. 그러나 우리 이 말씀을 통해서 사도 바울은 우리에게 그 가시로 인해서 자기의 연약함을 비관하거나 삶을 포기하지 말라고 얘기하고 있습니다. Но апостол Павел говорит нам, что из-за этой немощи не нужно разочаровываться, не нужно сдаваться. 오히려 자랑하고 기뻐한다고 자기는 그렇게 살았다고 고백하고 있어요. Наоборот, он исповедует, что он этим хвалится и он радуется этому. 왜냐하면 자기의 약함이 도리어 그리스도의 강하심으로 드러나기 때문에 그 강하심으로 드러나게 하는 인스트루멘트로 쓰임을 받았기 때문이라는 거예요. Он говорит: когда я немощен, тогда силен. То есть его немощь является инструментом для проявления силы Христа. 여러분들 우리가 잘 아는 것처럼 세상의 모든 자동차에게는 또로마스 브레이크가 있죠. Вы знаете, что во всех машинах есть тормоз. 예, 자동차만 있는 것이 아니에요, 사실은. 모든 기계에 다 또로마스가 있습니다. И не только в машинах, во всех аппаратах есть тормоз. 여러분들 모든 그 아파트에 또로마스가 없다면은 굉장히 아파스나한 그러한 기계가 될 것입니다. Если бы в аппаратуре, в каких-то устройствах не было тормоза, то было бы очень опасно. 특별히 마시나도 그렇죠. 아무리 좋은 마시나라도 또로마스가 안 좋으면은 그 차는 좋은 차라고 말할 수가 없을 거예요. Особенно если в машине не будет тормоза. Какая бы хорошая это ни была машина, без тормоза это очень опасно. 만약에 그 자동차에 브레이크가 없다면은 그 자동차는 죽음을 향해서 달려가는 그냥 프로스타 기계가 될 것입니다. А машина без тормозов – это аппарат, который ведет к смерти. 그래서 우리가 가지고 있는 이 육체의 가시는 우리의 삶에서 생명을 살리는 브레이크 역할을 한다고 생각할 수 И 있습니다. поэтому можно подумать, что какие-то наши немощи являются тормозами для того, чтобы мы не совершили какие-то ошибки. 그래서 사도 바울은 자신의 연약함이 그리스도의 능력이 그에게 머물게 하는 통로가 되었다고 고백하고 있습니다. И апостол Павел исповедует, что эти немощи для него – это как путь, дорога, чтобы работал Христос. 오늘 말씀을 통해서 우리들이 받는 고통과 연약함으로 인해서 좌절하거나 낙심하지 말 것을 얘기하고 있는 것입니다. И Слово говорит нам, чтобы мы не разочаровывались из-за болезней, из каких-то немощей. 도리어 그 약함을 자랑하고 약할 때 주의 능력으로 내가 강해진다는 사실을 선포하게 된다는 사실을 얘기하는 것이죠. Наоборот, чтобы мы провозглашали, когда я немощен, тогда силен, чтобы сила Христа проявлялась в нас. 오늘 이 말씀을 통해서 여러분들에게도 이 비밀이 깨달아지기를 예수 이름으로 축복합니다. Я благословляю, чтобы сегодня через это слово вы увидели, раскрыли для себя секрет. 오늘 이 본문 말씀을 보면은 사도 바울은 고린도 교회 성도들에게 보내는 두 번째 편지를 마무리하면서 자기의 간증을 하고 있습니다. Это второе послание, которое пишет Павел Коринфской церкви. И здесь в заключении он исповедует, говорит о том, что свидетельствует о том, что имеет немощь. 세즈모니 스틱을 같이 보겠습니다. Давайте посмотрим 7 стих. 하나님께서 나의 육체 가운데 가시를 주셨다고 말씀하고 있습니다. Дано мне жало в плоть. 왜냐하면 이는 그 가시로 나를 치셔서 너무 내가 교만해지지 않게 하려 하심이라라고 말하고 있습니다. Чтобы я не превозносился. 사도 바울은 자신의 육체에 거하는 고통과 고난 가운데서 하나님의 놀라운 뜻을 깨닫게 되는 것이죠. Он увидел удивительную волю, смысл, почему Бог позволил, чтобы у него была вот эта немощь. 근데 이 내용을 고린도 교회 성도들에게 편지로서 같이 보내고 있습니다. И в своем письме к верующим в Коринфах он пишет об этом. 그 이유는 바울 자신뿐만 아니라 그리스도 안에서 그 몸으로 함께 부르신 모든 성도들, 고린도 교회 성도들과 예수님의 모든 제자들, 저와 여러분들을 포함해서 모든 사람들이 동일하게 육체의 가시를 가지고 있기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что и верующие в Коринфской церкви, и вообще верующие по всему миру имеют какие-то немощи. 고통과 고난 속에서 삶을 살아가고 있기 때문에 그렇습니다. Потому что люди живут, имея определенные страдания, гонения. 그래서 그러므로 그 육신의 그 가시로 인해서 낙심하지 말고 좌절하지 말고 도리어 그것을 자랑하고 기뻐하면서 하나님의 은혜를 경험해 보자라고
고린도 교회에 얘기하고 있는 것입니다. И он говорит Каримской церкви, давайте не будем разочаровываться из-за этих физических немощей. Наоборот, увидим, как Бог через это благословляет нас. 그들을 격려하고 있는 것이죠. Он их поддерживает. 예. 왜 사도 바울은 그의 편지를 마무리하면서 왜 나의 약함을 자랑한다는 말을 하고 있을까요? Почему в заключении он говорит, я хвалюсь, я горжусь этими немощами? 여러분들 그 당시 고린도 교회는 많은 그 은사들이 있었습니다. В то время в Каринской церкви было много даров. 많은 성도들이 그 은사를 가지고 주님을 위해서 사역을 하고 있었어요. Многие верующие служили своими дарами Богу, 그리고 그것을 자랑하기도 했었습니다. и они этим гордились. 그런데 그 은사가 그렇게 많은데도 불구하고 그리스도의 능력이 나타나지 않고 있다는 사실을 사도 바울은 알게 되었습니다. И апостол Павел увидел, что несмотря на то, что так много даров, не проявляется сила Божья. 왜냐하면 그 안에, 그 교회 안에 서로 갈라지고 있었고요, 서로 육신의 타락이 있었고요, 하나 되지 못하게 하는 어떠한 사탄의 역사가 있었기 때문입니다. Почему? Потому что было физическое осквернение, а были разделения в церкви. 그래서 성령의 열매라는 것은 뭐냐면 은사를 얼마나 많이 가지고 있느냐가 아니고 내가 얼마만큼 하나님 앞에 쓰임을 받고 나의 연약함이 있지만 하나님의 성령 기뻐하실 일들을 감당하느냐 거기에 따라서 성령의 열매를 우리가 측정할 수 있는 것입니다. И поэтому Павел хотел показать, что смысл не в том, как много у меня даров, а в том, что даже если я немощен, но через меня Бог может работать. 나의 부족함을 얼마나 성령께서 채워주시느냐 그것을 성령의 열매로 볼 수 있다는 것이죠. Он хотел, чтобы верующие увидели, что даже через немощи Дух Святой может работать через меня и может наполнять меня. 그래서 그들의 은사와 능력을 더 이상 자랑하지 말고 오히려 자기 자신의 약함과 고난을 자랑하는 사람이 되라라고 교훈을 하고 격려하고 싶었던 것입니다. Поэтому он дает им наставление, он поддерживает их, что не нужно хвалиться дарами, а нужно хвалиться, как я, своими немощами, гонениями. 이 디비나스 글라바 전체의 가장 중요한 핵심적인 메시지라고 말할 수가 И 있습니다. можно сказать, что в 12 главе как фокус всего послания. 오늘 이 전체 말씀 디비나스 글라바를 우리가 전체를 다 읽어보면요. 사도 바울은 거기서 세 가지 은혜를 자기가 받은 세 가지 은혜를 얘기하고 있습니다. Если мы прочитаем всю главу, то узнаем, что там Павел говорит о 3 видах благодати. 자기가 하나님 앞에 얼마나 그 놀라운 은혜를 받았는지 세 가지를 얘기하는데요. Он говорит о 3 удивительные благодати, которые дал ему Бог. 첫 번째는 2절에서 후다루이스틱에서 Первое это во 2 стихе. 자기가 세 번째 하늘에 갔다 온 것을 얘기하고 있습니다. Здесь он говорит, что один человек был восхищен на небо, до 3 неба. 자기 자신을 얘기하는 것이죠. Он здесь говорит о себе, 자기가 세 번째 네바에 갔다 온 거예요. что он дошел до 3 그럼 неба. 이것은 모든 사람이 다 체험할 수 있는 것이 아니죠. Да, это такой опыт, который недоступен каждому. 이것은 특별한 하나님의 은혜입니다. Это особенная Божья 이 благодать. 세상에 어느 누구도 세 번째 하늘까지 갔다 온 사람은 없습니다. Нет в мире людей, да, не все могут дойти до 3 неба. 근데 바울이 어떤 사람이었어요? 그 세 번째 하늘까지 갔다 왔다는 Но 것이죠. Павел был восхищен Богом до 3 неба. 하나님이 계신 곳까지 갔다 왔다는 것입니다. Да, то есть он видел присутствие Бога. 그 세지모이스텍에 보니까 7절 말씀입니다. 7 стих. 거기 보니까 여러 계시를 받았다고 이렇게 얘기하고 있습니다. Он говорит, что он получил несколько откровений. 여러 계시를 받는 거 하나 받기도 힘든데 여러 계시를 그는 받았다고 얘기하고 있는 것이죠. То есть даже одно откровение, да, не так просто получить, а он получил несколько откровений. 그리고 이제 그 뒤쪽에서 뭐라고 했냐면 육체의 가시가 자기 속에 머무는 경험을 했다라고 얘기하고 있습니다. И после этого дано мне жало в плоть написано. 그것도 은혜라고 얘기하고 있는 것이죠. Это тоже благодать. 우리가 셋째 하늘에 올라갔던 것이나 여러 가지 특별한 계시를 받았던 것은 크리스천으로서 정말 놀라운 은혜고 축복이죠. Для христиан это удивительная благодать и благословение подняться до 3 неба и получить несколько откровений. 근데 육체의 가시가 어떻게 우리에게 은혜가 될 수 있다고 말할 수 Но 있겠습니까? когда мы говорим о жало во плоти, да, мы не думаем об этом, что это благодать. 많은 사람들이 아마 그렇게 반문할 것입니다. 왜 어떻게 육체의 가시가 우리에게 은혜가 될 수 있느냐? Многие верующие, наверное, скажут, как может немощь быть моей благодатью. 그래서 오늘 우리가 이 육체의 가시가 무엇을 뜻하는지, 그 사도 바울은 어떤 육체의 가치를 가지고 있었는지 우리가 같이 한번 말씀을 살펴보기를 И 원합니다. давайте сегодня рассмотрим слово, посмотрим, какое же жало было у Павла. 여러분 육체의 가시라는 것은 무엇일까요? Что такое физическое 그것은 жало? 나의 육체 가운데 가시처럼 남아서 나를 계속해서
찌르면서 고통을 주는 것을 얘기하는 것입니다. Жало это значит, что-то постоянно присутствует в моем теле, и оно постоянно колет меня. 여러분들 세상을 살아가다가 여러분들 어떤 나무 가시 같은데 찔려본 적이 있습니까, А 여러분들? вот вы когда что-то делали, да, и вдруг вам попала заноза в палец. 네, 아니면 무슨 뭐 꽃에 있는 가시에 장미꽃 같은 가시에 찔린 적도 있을 것이고. Или, может быть, вы работали с цветами, с розами, и вот колючка зашла вам в палец. 저는 뭐 어떤 일을 하다가 어떻게 나무 그 가지가 나무에 아주 똠기한 그 나무가 여기 손에 들어간 적이 있었어요. Вот я однажды тоже работал, и мне в палец попала заноза. Это было очень тонкая, вот из дерева заноза. 그거를 빼려고 노력을 했는데 안 빠지더라고요. Я пытался ее вытащить, но никак она не выходила. 그 나중에는 그 살을 뜯어내고 그 안에 있는 가시를 뺀 적이 있었습니다. Потом нужно было прям вот кожу открыть, чтобы вытащить эту занозу. 근데 그것이 있는 동안에 그 조그만 가시가 제 손에 들어 있는데 온 몸이 다 아픈 경험을 Но 했어요. пока эта заноза была в моем пальце, несмотря на то, что она такая была маленькая и тонкая, все тело мое страдало. 그러니까 이 육신의 가시라는 것은 바로 온 몸을 아프게 하고 온 신경을 다 그쪽으로 쏠리게 하는 어떤 그런 일들을 하고 있다는 것이죠. То есть жало во плоти — это значит что-то, что заставляет все мое тело страдать и чувствовать это. 그 가시를 빼지 않고는 우리 온 몸이 고통을 느끼면서 아픔을 느끼면서 살아갈 수밖에 없다는 И 것입니다. до тех пор, пока эту занозу не вытащить, все тело будет страдать. 그것을 육신의 가시라고 말할 수 있는 것이죠. А вот это значит физическое жало. 그래서 그 가시처럼 온 몸에 고통을 주는데 사라지지 않는다는 거예요. 계속해서 나에게 고통을 준다고 한번 생각해 И 보십시오. вот представьте себе, что это жало, это страдание никогда никуда не уходит, оно постоянно в теле. 손에 들어가 있는 작은 그 가시를 빼면은 우리가 그 고통을 잊어버릴 수 있겠지만 이것이 빠지지 않고 계속해서 내 몸에 있다고 생각해 보십시오. Вот если занозу можно вытащить и забыть про нее, то представьте себе вот такую занозу, которая всегда будет в вашем теле. 계속해서 세게다 몸이 아프다는 것입니다. То есть всегда тело болит. 근데 이 사도 바울의 육신의 가시는 바로 그런 거였다는 거예요. И вот Павел говорит, что у него было такое жало во 사도 плоти. 바울이 어떤 육신의 가시를 가지고 있는지 성경에 정확하게 말하지 않고 있습니다. Библия точно не говорит, какое это было именно жало. 그런데 많은 성경학자들이 아마도 그가 에필레시가 있지 않았을까 하는 생각을 하고 있습니다. Но многие теологи предполагают, что, возможно, это была эпилепсия. 그러니까 어떤 육신의 핸디캡이 있었다는 것이죠. То есть было какое-то физическое увечье. 많은 학자들이 그렇게 예상하고 있습니다. Многие ученые вот так предполагают. 예. 열심히 사역하고 있는데 그런 에필레시가 계속 몸에서 일어나고 있다면은 얼마나 힘들겠습니까, 여러분들? И если он проповедовал или что-то делал, и вдруг случался приступ эпилепсии, конечно, это было очень тяжело. 그러니까 그가 얼마나 힘들었으면 주님 앞에 주님 나에게 이것을 걷어가 주십시오. 나를 치료해 달라고 3번이나 기도했다고 얘기하고 И 있습니다. вот настолько было это тяжело, что Павел 3 раза молился Господу, чтобы он забрал эту болезнь. 근데 우리 주님께서 뭐라고 대답하셨습니까? 내 은혜가 너에게 족하다라고 그렇게 대답을 Но 하셨어요. что говорит Господь? Что достаточно для тебя моей благодати. 왜 주님께서 그렇게 말씀하셨을까요? Почему Господь говорит ему? 주님께서 사도 바울을 사랑하지 않기 때문에 그렇게 Может 말씀하셨을까요? быть, Бог не любил Павла, поэтому так сказал ему. 아니면 사도 바울이 주님 앞에 충성된 종이 아니었기 때문에 그렇게 Или, 말씀하셨을까요? может быть, Павел был недостаточно верным, поэтому Бог дал ему это жало. 그렇지 않습니다. Но это не так. 사도 바울은 진심으로 주님을 사랑한 사람이었습니다. Павел искренне любил Господа. 죽음을 두려워하지 않고 주를 위해서 그 삶을 드린 사람이 사도 바울이라는 것입니다. Апостол Павел отдал свою жизнь для Господа, он не боялся умереть за него. 그렇게 헌신된 사람이 주님 앞에 간절히 기도했다는 거예요. 이 고통에서 벗어나게 И 해달라고요. вот такой жертвенный человек, как Павел, 3 раза молился Господу, чтобы он избавил его от этого жала. 왜 우리 주님께서는 그렇게 사랑하는 제자에게 또 이방 민족을 위해서 특별히 선택한 그 사도 바울에게 왜 그렇게 대답을 하셨을까요? И почему Бог так отвечает своему любимому ученику, апостолу, специально избранному для того, чтобы проповедовать язычникам? 여러분들 그런 경험이 있지 않습니까? 여러분들 У 혹시 вас был такой опыт, 우리가 너무나도 고통스러워서 하나님 앞에 기도했는데 대답이 없을 때가 있었어요. когда вы сильно страдали, болели, молились, но не получали ответа? 꼭 버림을 받은 것처럼 우리가 느낌을 받을 때가 있었잖아요. И, может быть, чувствовали, что Бог оставил вас. 사도 바울도 아마 그런 느낌이었을 것입니다. И вот у апостола Павла, наверное, тоже было такое чувство. 그런데 이 주님의 응답,
내 은혜가 너에게 족하다는 이 말씀이 얼마나 주님의 큰 돌보심이었고 얼마나 놀라운 은혜인지를 사도 바울은 나중에 깨닫게 됩니다. Но когда Бог сказал Павлу, что довольно для тебя благодати моей, Павел понял, что это жало есть для него благодать и сила. 그래서 그것을 사람들 앞에 자랑하게 되는 И 것이죠. после этого он стал хвалиться этим. 이 첫 번째로 왜 그것이 사도 바울에게 자랑거리가 되고 사람들에게 자랑스럽게 말할 수 있는 그러한 일이 되었을까요? Во-первых, почему это жало стало гордостью для Павла? Почему он хвалился этим? 첫 번째 뿌리치니는 너무 교만하게 하지 않게 하신 하나님의 은혜였기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что это Божья благодать, по которой Павел не превозносился, а наоборот смирялся. 그가 겸손하게 하기 위해서 하나님께서 그 육신의 가시를 주셨다는 것입니다. Бог дал ему это жало, чтобы Павел был смиренным. 자기가 너무너무 교만해질 수 있는 가능성이 있었던 사람이에요. Да, у него были предпосылки для того, чтобы возгордиться. 왜냐하면 세 번째 하늘까지 올라갔었잖아요. Он поднялся до третьего неба, 그리고 많은 계시를 그는 들었습니다. и он услышал много откровений. 이거는 보통 사람이 경험할 수 있는 것들이 아니었다는 거예요. Да, не все люди могут такое испытать. 그는 인간적으로 볼 때도 훌륭한 사람이었습니다. Да, и если мы посмотрим человеческими глазами, мы увидим, насколько он был выдающимся. 정말 성경을 많이 알았던 사람이고요. Он очень хорошо знал Библию. 지혜가 많았던 사람이었습니다. У него было много мудрости. 그러니까 얼마든지 인간적으로 보면 교만할 수 있는 가능성이 많았던 사람이죠. То есть у него действительно были возможности, предпосылки, чтобы возгордиться. 근데 하나님께서 그 육신의 가시를 그에게 주심으로 인해서 그가 겸손하게 되는 은혜를 받았다는 것입니다. Но когда Бог дал ему это жало, он смирил его, чтобы он не превозносился. И это была благодатью для Павла. 여러분, 이 교만은요 정말 무서운 것입니다. Вы знаете, гордость — это очень страшно. 사탄이 어떤 것이 사탄이 되었습니까? 천사였습니다. 사탄은 원래 천사였습니다. Сатана кем был до этого? Он был ангелом. 하나님을 찬양하는 천사였다는 거예요. Ангелом, который прославлял 근데 Бога. 그의 교만함이 그를 사탄으로 만들었습니다. Но из-за своей гордости он стал сатаной. 이 세상의 첫 번째 인간인 아담과 하와를 보십시오, 여러분들. Посмотрите на первых людей, Адама и Еву. 그들이 왜 교만해졌습니까? Почему они возгордились? 하나님처럼 되고 싶었다는 것이죠. Потому что они захотели стать как Бог. 이렇게 교만은요 아파스나한 것이고요, 우리의 삶을 망가뜨리는 것이라는 거예요. Настолько гордость опасна, и она может полностью разрушить нашу жизнь. 근데 사도 바울은 그 육신의 가시로 인해서 자기 자신이 겸손해질 수 있는 은혜를 받았다고 고백하고 있다는 거예요. И Павел исповедует, что благодаря этому жалу он не превозносится, он смиряется. 사랑하는 성도 여러분들, 저와 여러분들의 삶 속에도 어떤 고통이 분명히 있을 것입니다. Любимые верующие, у нас с вами обязательно есть какое-то жало, страдание. 어떤 일로 인해서든지 우리가 하나님 앞에 나가서 기도해야 된다는 테마 말리트가 있는 사람은 가시가 있는 거예요. Есть какое-то жало, есть какая-то тема молитвы, с которой мы постоянно приходим к Богу. 그것이 우리의 육신의 가시처럼 계속해서 우리를 꼴리차하고 아프게 할 수 있다는 И 거예요. это как физическое жало в нашем теле, плоти, которое колет постоянно. 그럼에도 불구하고 그것이 왜 우리에게 은혜가 될 수 있느냐면 그것 때문에 우리가 하나님 앞에 더 겸손한 사람이 될 수 있기 때문이라는 거예요. И почему это жало может стать для нас благодатью? Потому что оно может смирить нас. 그것을 어떠한 인간적인 핸디캡으로 생각하지 마십시오, 여러분들. Вы не думайте, что это жало — это обязательно какой-то физический 우리가 недостаток. 교만해지지 않도록 또로만 사는 거, 브레이크 해주는 하나님의 은혜라는 사실을 여러분들 기억해야 된다는 거예요. Вы думаете, что это тормоз, это благодать, который сдерживает вас от каких-то плохих поступков. 여러분들 그것을 우리가 인정하기가 쉽지는 않습니다. Конечно, это трудно признать. 어떻게 고통이 우리에게 은혜가 될 수 있는가라고 반문할 수 있을 것입니다. Как мы можем сказать, что вот это страдание на самом деле благодать для меня? 근데 그 고통이 나를 더 겸손하게 하고 나를 더 하나님께로 가까이 나갈 수 있게 한다면은 그것은 분명히 은혜입니다. Но если это страдание смиряет вас и приближает к вас к Богу, то это точно благодать. 사도 바울은 그 은혜를 깨달았다고 말하고 있는 И 것입니다. вот апостол Павел понял, получил такое откровение, что это благодать. 그래서 하나님은 그렇게 그 가시를 없애달라고 기도했지만은 나의 은혜가 너에게 족하다라고 말씀하신 것입니다. И поэтому, когда он молился, чтобы Бог забрал это жало, Бог сказал: довольно для тебя моей благодати. 그 교만에서 막아주는 것이죠. 교만해지지 않도록. Что это жало смиряет его. 그리고 겸손과 믿음으로 세워주시는 하나님의 은혜라는 사실입니다. Что это Божья благодать, которая помогает ему стоять в вере и не превозноситься. 사랑하는 성도 여러분들, 여러분들에게 육신의 가시가 있습니까? Любимые верующие, есть ли у вас какое-то физическое жало? 이것은 어떤 육신적인 어떤 핸디캡만 말하는 것은 아닙니다.
И я здесь не говорю о каком-то физическом, о какой-то физической немощи. 어떤 연약한 마음이 될 수도 있는 것이고요. Может быть, это слабое сердце. 어떤 환경이 될 수도 있는 것입니다. А может быть, это какие-то 어떤 обстоятельства. 관계 속에 아픔과 고통이 될 수도 있는 А 것입니다. может, это боль в каких-то отношениях. 그러나 여러분들 그것이 나로 하여금 더 겸손하게 만들어주는 하나님의 인스트루멘트가 된다면 나에게 은혜가 될 수 있다는 것입니다. Но если через этот инструмент Бог смиряет вас, то это благодать для вас. 여러분들 중에 이런 고통과 아픔이 없는 사람은 한 명도 없을 것입니다. Нет ни одного человека, который бы полностью не был свободен от каких-то страданий. 근데 반대로 생각해 보십시오. 그것 때문에 내가 하나님 앞에 더 기도하게 되고 내가 하나님을 더 찾게 되고 예배할 수 있게 된다면 어쩌면 그것은 우리에게 너무나도 큰 은혜고 축복이 될 수도 있다는 거예요. Но если через это страдание я прихожу к Богу, я молюсь, я прихожу на богослужение, то это Божья благодать. 여러분들 우리 자신이 잘 알고 있지 않습니까? 우리가 얼마나 교만한 사람인지 우리 스스로가 잘 알고 있습니다. И лучше всего себя мы знаем сами, да, и мы знаем, насколько мы гордые. 얼마나 많은 시간 하나님 없이도 살 수 있다고 생각했습니까? И сколько времени мы можем сами прожить без Бога. 근데 병들고 연약해지고 어려움을 당할 때 그때서야 아 하나님이 계시는구나 어쩌면 하나님이 계실 수도 있구나 생각하게 되지 않습니까, 여러분? Да, и пока мы не заболеем, пока у нас не возникнут какие-то трудности, страдания, мы даже не думаем о Боге. 왜 많은 사람들이 어려움을 당하면 하나님을 자동으로 찾게 될까요? Почему люди, только испытав какие-то трудности, начинают искать Бога? 다시 베루시 니베루시 라지에서 없습니다. 모든 니베루시들도 고통과 아픔이 있을 때요. 하나님을 찾아요. И не только верующие, даже неверующие, сталкиваясь с трудностями, начинают призывать Бога. 왜냐하면 우리 인간들을 하나님이 창조하셨기 때문입니다. Потому что Бог сотворил людей. 그래서 자기 자신도 모르게 어려움과 고통이 있을 때 하나님을 찾게 된다는 И 것이에요. поэтому люди неосознанно, сталкиваясь с трудностями, начинают призывать Бога. 여러분들 만약에 그런 어려움을 통해서 하나님 앞에 돌아온다면 그의 삶은 너무나도 큰 축복이 될 것입니다. И если благодаря каким-то страданиям вы вернулись к Богу, то эти страдания – благословение для вас. 여러분 하나님 좋으신 하나님이십니다. Бог хороший Бог. 우리가 항상 고통과 아픔 속에 머물러 있지 않기를 원하신다는 И Он 것입니다. не желает, чтобы мы постоянно жили в страданиях и в болезнях. 우리가 하나님 앞에 겸손해진다면 그러한 육신의 가시는 필요 없을 것입니다. Если мы смиренны, если мы не превозносимся и не гордимся, то не нужно этих физических недостатков или каких-то занос. 오늘 우리가 하나님 앞에서 더 겸손해진다면 우리의 삶 속에서 하나님의 임재가 계속해서 느껴진다면은 우리는 하나님의 음성을 듣게 되고요. 그분과 함께 살아갈 수 있는 찬스가 우리에게 있는 거예요. Если мы слышим голос Бога, если мы постоянно общаемся с Богом, то у нас возможность, шанс постоянно быть вместе с Ним. 오늘 성령께서 우리와 함께 계심을 믿으시기 바랍니다. Верьте, что Дух Святой живет внутри вас. 그 하나님께서 그 성령 하나님께서 우리에게 말씀해 주십니다. И Бог, Дух Святой, говорит вам. 우리를 위로해 주시고요. Он утешает нас, 우리를 격려해 주십니다. и Он 격려해 줘요. Он поддерживает нас. 우리의 연약함을 아시는 그 성령께서 우리를 대신해서 하나님 앞에 기도해 주십니다. И Дух Святой знает наши немощи, и Он вместо нас ходатайствует за нас. 하나님은 그렇게 좋으신 하나님이십니다. Настолько Бог хорош. 그 하나님 우리와 함께 계시기 때문에 우리에게 있는 고난조차도 우리에게 하나님의 큰 은혜가 될 수 있다는 것입니다. И Он всегда с нами, что и даже наши страдания и немощи являются для нас благодатью. 두 번째로 사도 바울이 그것이 은혜라고 얘기하고 감사하다고 말할 수 있는 이유는 뭐냐면 우리가 연약할 때 그리스도의 능력이 우리 안에 머물러 있기 때문에 그렇다는 것이에요. Вторая причина, почему Павел говорил, что это жало является благодатью, потому что через это жало проявлялась сила Христа. 여러분들 우리의 부족함이 있을 때 그 부족함을 채워주시는 하나님의 능력이 우리 가운데 임하게 되는 것입니다. Когда мы испытываем в чем-то недостаток или какое-то жало, то Божья сила наполняет нас. 여러분들 그것은 너무나도 큰 은혜입니다. Это огромная благодать. 내 스스로가 나의 힘으로 꽉 차 있던 것이 내가 할 수 없다고 고백하는 그 순간 그 부족한 부분들을 성령의 능력으로 채워주시는 것입니다. Когда я думаю, что я имею сам силы все сделать, то нет возможности, чтобы я наполнился Божьей силой. Но когда во мне какой-то недостаток, Дух Святой наполняет 우리가 нас. 잘 알고 있는 노래가 있는데 Amazing Grace라는 찬양이요. 아시죠, 여러분들? Есть хвала, которую все знают, удивительная благодать. 여러분들 아세요? 한번 들어보실래요? Вы слышали эту хвалу? Удивительная благодать. 한번 틀어주시겠어요? Давайте послушаем. 여러분 그 찬양 여러분들 아마 다 아시는 찬양일 것입니다. Мне кажется, вы ее все знаете. 이 찬양이
흑인 노예를 사다가 팔았던 그 배의 선장 그 글을 쓴 시를 썼습니다. И слова к этой хвале написала женщина. 남자예요. 존 뉴턴이라는 남자인데요. Написал мужчина, когда он находился. 노예를 사다가 파는 사람이었습니다. Он был рабовладельцем. Он продавал рабов, он покупал рабов, а потом продавал их. 그냥 물건처럼 노예를 사다가 죽이기도 하고 팔던 사람이었어요. Он относился к ним как к вещам. Он мог убить, 그런 мог продать. 죄인이었던 그가 주님을 만나고 나서 얼마나 하나님의 은혜가 감사한지를 시로 쓴 И 것이죠. вот такой человек встретился с Богом и почувствовал, как велика Божья благодать, и написал эту хвалу. 예, 그 가사를 한번 보여주시겠습니까? Покажите, пожалуйста, слова. 없어요? 네, 이겁니까? 네, 여기 보면 참 너무나도 놀라운 가사가 있습니다. Amazing Grace로 시작하는데요. 놀라운 주님의 은혜, 그 얼마나 달콤한 그의 음성인가. 그 음성이 나 같은 죄인을 살리셨도다. 나는 한때 죽었던 잃어버렸던 자였지만 이제 생명을 얻었다. 그런 말이 있습니다. О благодать, спасен тобой я из пучины бед, был мертв и чудом стал живой, был слеп и вижу свет. 과거에는 자기의 삶이 주님을 떠난 삶이었지만은 이제는 주 안에서 새로운 생명을 얻었다고 고백하고 있는 것입니다. Он говорит, что в прошлом он был мертв, но когда он встретился с Богом, Бог его оживил. 걔는 그 사람은요 수없이 많은 흑인 노예들을 사다가 팔았습니다. Он очень многих рабов купил и перепродал. 말을 듣지 않는 노예는 그 자리에서 죽여버렸다는 것이죠. Если рабы не повиновались, он просто их убивал. 과거에 그런 삶을, 그런 수치스러운 삶을 살았던 사람이었습니다. Настолько страшная была его прошлая жизнь. 그런데 그가 주님의 은혜 안에서 새로운 사람이 된 것을 이 찬양을 통해서 고백하고 있는 Но он 것입니다. исповедует, что в Господе он обрел новую жизнь. 그리고 그는 이 노예들의 해방을 위해서, 노예들이 자유함을 얻게 하기 위해서 굉장히 많은 힘을 썼던 사람이 되었습니다. И после этого он сделал очень многое, чтобы рабы получили свободу. 이 사람은 생각할 때 자기가 그 노예를 팔았던 그 삶들, 그것을 자기의 가시라고 생각했던 것이죠. И он считал, что то, что в прошлом он был работорговцем, это было его жало. 그 가시가 그가 하나님을 만나게 했다는 것입니다. И через это жало он встретился с Богом. 그렇게 수많은 사람들을 죽이면서 치욕적이고 너무나도 더러운 죄인처럼 생각했던 그가 주님을 만났을 때 주님의 은혜가 얼마나 큰지를 깨닫게 된 것이죠. Этот грех, что так многих людей он продал и убил, настолько сильным был жалом для него, что он не мог жить. Но после встречи с Богом он изменился. 그래서 그 자기의 연약함을 주님의 은혜로 놀랍게 채워주신 것을 간증하는 것입니다. И он свидетельствует о том, что Бог своей удивительной благодатью покрыл все его немощи. 사랑하는 성도 여러분들, Любимые верующие, 여러분들 우리 가운데서도 이런 가시들이 분명히 있을 수 있습니다. и в нашей жизни тоже есть такие занозы, жало. 여러분들 그것을 두려워하지 마십시오. Не нужно этого бояться. 어쩌면 그 가시가 우리가 하나님의 은혜를 경험하게 하는 놀라운 도구가 될 수 있다는 것입니다. И, может быть, это жало поможет мне больше познать Бога и еще больше испытать Его благодать. 오늘 그 은혜가 여러분들에게 있도록 예수의 이름으로 축복합니다. Я Иисуса благословляю, чтобы вы почувствовали эту благодать. 아멘. 나중에 이 찬양을 우리가 러시아 말로 번역을 해서 같이 한번 불렀으면 좋겠습니다. Было бы хорошо, чтобы потом мы пели эту хвалу на русском языке. 네, спасибо 됐습니다. 네. Можно выключить, спасибо. 사랑하는 성도 여러분들, 우리 인생에 있어서 이 가시라고 생각하는 것들 무엇입니까, 여러분들? Дорогие верующие, задумайтесь, что является жалом в вашей жизни. 어떤 사람은 돈이 없는 것을 가시라고 말하는 사람들도 있을 것이고요. Кто-то может сказать, что отсутствие денег – это мое жало. 어떤 사람은 관계 속의 어려움을 가시라고 말할 수도 있을 Кто 것이고요. может сказать, что проблемы в отношениях – это мое жало. 어떤 사람은 생각할 때, 이 자녀들이 자기에게 가시라고 말하는 사람도 있고, 남편이 아니면 아내가 자기에게 가시라고 말하고 싶은 사람도 있을 수도 Кто-то 있어요. может сказать, мои дети, мой муж или моя жена – это мое жало. 여러분들, 그러나 진짜 가시는 바깥에 오는 것이 아니고 내 안에서 일어난다는 사실을 기억하십시오. Но вы должны помнить, что это жало, оно не откуда-то извне приходит, оно внутри вас. 내 안에 있는 교만함이
가시를 만들고 있다는 것입니다. Моя гордость привела, что появилось это жало. 오늘 우리는 그것을 깨달아야 되는 것입니다. Мы должны почувствовать это. 그럴 때 우리는 하나님 앞에 더 겸손해질 수 있고 사람들 앞에 더 겸손한 사람이 될 수 있는 И 것입니다. тогда мы можем еще больше смириться и перед Богом, и перед людьми. 그래서 우리가 그렇게 겸손해져서 낮아지면 그 낮아진 것만큼 그 부족한 부분을 하나님의 능력으로 채워주신다는 것을 사도 바울은 알게 된 것이에요. И апостол Павел увидел, что насколько он смирился, настолько Бог наполнил его своей благодатью. 오늘 여러분들 많이 부족하시다고 느끼십니까? 그 많이 부족한 것만큼 하나님의 은혜가 채워질 줄 믿으시기 바랍니다. Вы чувствуете, что вам многого не хватает, не достает, но чем больше вы смиритесь, тем больше Бог наполнит вас. 아멘. 그것을 기대하는 사람이 성도들이에요. И верующие — это люди, которые ожидают и надеются на это. 세 번째로 사도 바울이 그것을 은혜라고 그 육신의 가시를 은혜라고 말했던 이유가 있습니다. Третья причина, почему Павел называет жало своей благодатью. 그 육신의 가시가 하나님의 사랑을 깨닫게 하기 때문이라는 것입니다. Потому что благодаря этому жалу он понял, как огромна Божья любовь. 살롬 106의 디비나스틱을 같이 한번 보겠습니다. Посмотрим Псалом 106, 12 стих. 우리 같이 한 목소리 읽읍시다. Давайте все вместе 3, прочитаем. 4. Он смирил сердце их работами, они приткнулись, и не было помогающего. 그러므로 주께서는 그들의 마음에 고통을 주셔서 그들을 낮추셨으니 그들이 비틀거려도 돕는 사람이 없도다. 하나님께서 그들의 마음을 낮추셨다고 말씀하고 있습니다. Здесь говорится, что Бог смирил сердце их. 이 시편 기자는요, 하나님께서 애굽에서 신음하던 고통을 당하던 사람들을 불러냈는데 광야로 데리고 나왔어요. 하나님의 선하심을 통해서. 그런데 그들이 어떻게 해요? 교만했다는 거예요. 하나님을 거부했다는 것입니다. Когда Бог освободил евреев из рабства и ввел их в пустыню, Он увидел, что люди возгордились. 오히려 하나님께 원망과 불평을 늘어났어요. И они стали роптать, они стали возмущаться. 그때 하나님께서 그들을 어떻게 했다고요? 그들의 마음에 고통을 주셔서 그들을 낮추셨다라고 말씀하고 있는 И 것입니다. Бог говорит, что тогда Он смирил сердце их. 사랑하는 성도 여러분들, 이것은 사랑입니다. В этом заключается любовь. 하나님의 징계와 고난은 택한 자녀들에게 주시는 사랑이라고 말할 수가 있는 것입니다. Когда Бог наказывает своих детей, дисциплинирует их, через это проявляется Его любовь. 그것을 통해서 하나님의 자녀를 보호하시고 그들을 포기하지 않고 있다는 사실을 말씀해주고 있는 것입니다. Слово говорит, что через это Он показывает, что мы Его дети, и Он заботится о нас. 그들을 버리지 않았다는 것을 증거하고 있다는 것이에요. Это доказательство того, что Он не бросает нас. 만약에 하나님께서 그들을 버리셨다면 하나님은 그들을 상관하지 않으실 것입니다. Если бы Бог бросил нас, Ему было бы все равно. 그들이 어떤 죄를 졌어도 하나님 말씀하지 않으실 것입니다. И какие бы грехи мы ни совершали, Бог бы не обличал 그러나 하나님 нас. 그들을 사랑하셨습니다. Но Бог возлюбил. 부모가 자녀를 사랑하는 것처럼 Так же, как родители любят своих детей. 하나님은 그의 자녀들을 사랑하셨고 징계하시고 그들의 마음을 고통을 주셔서 낮추셨다고 말씀하고 있는 것이죠. И Бог говорит, что Он смирял сердца. 그래서 사도 바울은요, 그 육신의 가시를 하나님의 사랑으로 체험했다는 거예요. 경험했다는 И 것이죠. также апостол Павел почувствовал, что это жало — доказательство Божьей любви. 오늘 우리에게도 이런 경험이 있기를 예수 이름으로 축복합니다. Я Иисуса благословляю, чтобы у нас тоже был такой опыт. 그래서 그 고통이 고통으로 끝나는 것이 아니고 하나님의 은혜를 경험하고 하나님이 나를 사랑하고 있다는 사실을 깨닫는 그 놀라운 찬스라는 사실을 반드시 우리는 기억해야 되는 И мы 거예요. должны помнить, что это жало не является каким-то физическим недостатком. Это Божья благодать, это проявление Божьей заботы и любви. 그래서 하나님 우리를 포기하지 않고 계시다는 증거예요. Это доказательство, что Бог нас не бросает. 그래서 하나님의 사랑이 된다는 것입니다. Это Божья любовь. 아멘. 오늘 이 하나님의 사랑을 경험하는 여러분들 되시게 예수 이름으로 축복합니다. Я Иисуса благословляю, чтобы вы почувствовали эту любовь. 아멘. 우리 하나님 아버지는 선하신 뜻대로 우리를 인도하시는 좋으신 하나님이십니다. Наш Бог добрый Бог, и Он ведет нас добрыми путями. 그래서 하나님께서 때로는 우리를 푸른 초장과 쉴만한 물가로 인도하실 때가 있습니다. И иногда Он ведет нас к водам тихим и к лугам зеленым. 그런데 어느 때는요 사망의 음침한 골짜기에 머물게 하실 때도 있는 Но 것입니다. иногда Он нас проводит и долиной смерти, 하나님께서 우리를 사랑하시기 때문입니다. потому что Он любит нас. 하나님께서는 그렇게 우리를 돌보시고 계시고 우리를 인도하고 계시다는 사실이에요. Помните, что Бог любит нас, и Он заботится о нас, и Он направляет нас. 우리가 사망의 음침한 골짜기를 지난다 할지라도 우리가 낙심하지 않을 것은요 그분이 우리를 보고 계시고
우리의 손을 잡고 계시고 우리를 인도하고 계시기 때문입니다. И если даже мы сейчас проходим долину смерти, мы не должны разочаровываться или бояться, потому что Он всегда рядом с нами, и Он ведет нас. 그 하나님을 여러분들 믿으시길 예수 이름으로 Я 축복합니다. имя Иисуса благословляю, чтобы вы доверяли этому 사도 Богу. 바울은 그것을 깨달은 것이에요. И апостол Павел понял это. 오늘 우리 모두에게 이런 하나님의 은혜가 깨달아지기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Я благословляю, чтобы Божья благодать была на всех нас. 왜 하나님 그렇게 우리를 인도하시는 А 것입니까? почему таким образом Бог ведет нас? 하나님께서는 우리를 빛의 자녀로 세우기를 원하시는 것입니다. Потому что Он хочет восстановить нас, потому 그리고 что Он хочет 영원한 направить на новый 구원에 путь. 이르기까지 우리를 돌보시고 우리를 흐라니하시고 인도하시는 것이에요. И до последнего дня Он будет вести нас и направлять нас. 그래서 10절에 제시아트 시대에 사도 바울은 이렇게 고백하고 있습니다. И в 10 стихе апостол Павел говорит, 우리 같이 한번 제시아트 시대를 같이 읽겠습니다. давайте все вместе прочитаем. 3-4. «Посему я благодушествую в немощах, в обидах, в нуждах, в гонениях, в притеснениях за Христа, ибо когда я немощен, тогда силен». 여러분들에게도 이러한 똑같은 고백이 있기를 예수 이름으로 Я Иисуса 축복합니다. благословляю, чтобы это было вашим исповеданием. 아멘. 그러므로 내가 그리스도를 위하여 약한 것들과 능력과 궁핍함과 핍박과 곤란을 기뻐하노니 이는 내가 약할 때에 곧 그 강하심이 된다는 거예요. 하나님의 강하심을 경험하게 된다는 것입니다. И Павел говорит, посему я благодушествую в немощах, потому что когда я немощен, тогда силен. 사랑하는 성도 여러분들, 오늘 우리에게는 육신적인 연약함과 남들이 모르는 고통이 우리에게 있을 수 있습니다. Дорогие верующие, возможно, у вас какие-то физические немощи или какие-то страдания духовные, душевные, которые никто не видит и не знает. 어떤 사람은 예수를 믿는다는 그 이유 때문에 고난을 당하는 사람들도 있을 수 있습니다. Кто-то страдает из-за того, что он верующий. 가족의 핍박이 있을 수도 있습니다. Да, гонения со стороны семьи. 그것은 바로 내가 하나님께 더 나아갈 수 있는 길이 될 수 있습니다. И тогда для вас это путь еще ближе стать к Господу. 그러한 뿌리치니가 나로 하여금 무릎을 꿇고 하나님 앞에 겸손하게 기도할 수 있는 존재로 만들어 준다면 그것은 우리에게 놀라운 축복입니다. И если из-за этого, по этой причине мы приходим к Богу, становимся на колени и молимся, то это благодать. 그 가시는 우리를 영원한 고통으로 인도하는 것이 아니고 하나님께로 인도하는 통로가 될 수 있다는 사실입니다. Помните, что это жало ведет вас не к страданиям, оно ведет вас к Богу. 그것은 바로 하나님께서 나를 더 겸손하게 만드셔서 더 하나님의 놀라운 축복을 마음껏 누릴 수 있도록 기회를 주신다는 것이에요. Это жало дает возможность мне еще больше смириться перед Богом и получить еще больше благословений. 그것을 사도 바울은 깨달았습니다. И апостол Павел осознал это. 오늘 이 말씀을 통해서 우리 모두에게도 이것이 깨달아지는 축복이 있기를 예수 이름으로 축복합니다. Я Иисуса благословляю, чтобы вы тоже это поняли. 여러분 이 코로나 비루스 때문에 전 세계가 고통을 당하고 있습니다. Из-за коронавируса весь мир страдал. 우리 가족들 중에서 정말 코로나 비루스 때문에 고통을 당하고 힘들어했던 사람들이 얼마나 많이 있습니까? И среди наших знакомых, верующих, да, семей, как много людей пострадало. 어느 세미나에서는 사랑하는 사람을 먼저 보낸 사람들도 있을 것입니다. В каких-то семьях кто-то расстался, да, с близкими, родными. 여러분 이런 상황 속에서 우리가 무엇을 바라봐야 되죠? И в такой ситуации на что мы должны смотреть? 이 상황이 우리 모든 인류에게 하나님이 주시는 찬스예요. 겸손해지고 하나님께 가까이 나오라는 하나님의 국률하심과 사랑이 있다는 사실을 우리는 깨달아야 되는 На 것입니다. самом деле мы должны увидеть, что это проявление Божьей милости, чтобы все мы пришли к Богу и смирились перед Ним. 아멘. 우리 인간의 한계를 깨닫고 우리 인간들이 할 수 없다는, 우리 인간들이 모든 것을 할 수 없다는 사실을 깨닫고 겸손하게 주님 앞에 무릎 꿇기를 원하시는 하나님의 마음이 그 안에 있다는 사실을 기억해야 되는 것입니다. Чтобы люди поняли, что у них есть границы, предел, что они не все могут сделать сами, чтобы они пришли к Богу и смирились. И в этом заключена Божья любовь, Его 우리 сердце. 몸을 지으신 분은 하나님이십니다. 의사가 아니에요. И наше тело сотворил не врач, а Бог. 하나님 앞에 나와야 됩니다, 여러분들. И мы должны приходить к Богу. 하나님 앞에 겸손히 기도할 때 하나님께서 나를 치료하는 의사에게 지혜를 주시고 그를 밀러시 하셔서 하나님께서 치유하시는 거예요. И мы должны приходить к Богу и молиться, просить, чтобы Бог благословил врачей, дал 또- им мудрости, лечить 또한 어떤 нас. 사람은요, 의사를 통하지 않고서도 하나님의 능력으로 고쳐주시는 분들도 있었습니다. 하나님의 능력으로 의사에게 가지 않아도 고침을 받는 사람이 있었습니다. Есть люди, которых Бог напрямую исцеляет, не через врачей. 오늘 그러한 역사도 오늘 일어나기를 예수님 축복합니다. Я благословляю, чтобы и такой опыт в вашей жизни был. 하늘에서 치료하는 광선이 비춰짐으로 인해서 오늘 여러분들 가운데 몸이 아픈 사람들,
마음에 상처 있는 사람들이 치유되기를 예수 이름으로 축복합니다. Я во имя Иисуса Христа благословляю, чтобы сегодня вот свет исцеления осветил вас, и чтобы вы исцелились от ваших физических болезней и духовных болезней. 성경에 수많은 사람들이 아픈 사람들이 예수 앞에 나왔을 때 예수님께서 그들에게 뭐라고 말씀하셨습니까? 너의 믿음이 너를 치유했다라고 말씀하고 И 있습니다. когда многие больные приходили к Иисусу, Иисус им говорил: «Вера твоя спасла тебя». 믿음이 없으면 치유가 일어나지 않는다는 거예요. Без веры не было исцеления. 하나님이 나를 치유하실 것을 믿습니다라고 선포하고 고백할 때 역사가 일어나기 시작하는 것입니다. Когда мы верим, что Бог исцеляет, исповедуем, Бог исцеляет нас. 우리가 하나님 앞에 기도할 때도 그렇습니다. 하나님, 당신 하나님께서 나를 창조하시고 나를 인도하신 하나님께서 나의 모든 문제를 반드시 해결할 것을 나는 믿습니다. 그러니 하나님 나를 도와주십시오. 이 믿음의 선포가 있어야 되는 것이에요. И когда вы молитесь, в вашей молитве должно быть исповедание веры. Вы должны говорить: Бог, ты мой Творец, и ты меня сотворил, и ты все знаешь во мне, и верю, что только ты можешь исцелить меня и решить мои проблемы. 어떤 사람이 예수님께 와서 예수님 할 수 있으면 나를 고쳐달라고 그렇게 얘기한 사람도 있었습니다. А были люди, которые приходили к Иисусу и говорили: если можешь, исцели. 주님께서 뭐라고 И 말씀하셨습니까? что Господь 할 говорил им? 할 수 있거든이 무슨 말이냐? 믿는 자에게는 능치 못할 일이 없다고. Да, Он показывал, что неважно, могу я или не могу, главное, веришь ли ты в это. 아멘. 그런 믿음이 우리 가운데 있어야 된다는 사실이에요. И на самом деле нам нужна вера. 우리가 지금 매주 교회만 나와서 예배를 드리는 삶으로 끝나는 것이 아니고 매일매일의 삶 속에서 하나님의 역사와 기적이 나타나고 그것을 경험하는 삶을 살아야 되는 것입니다. И мы не должны ограничиваться только вот приходом в церковь на богослужение. Нет, в каждый день в нашей жизни должны быть Божьи чудеса, Божья работа. 날마다 믿음의 선포가 여러분들 가정에서 여러분들의 삶 속에 있기를 예수 이름으로 축복합니다. Я благословляю во имя Иисуса Христа, чтобы каждый день в ваших семьях было такое провозглашение веры. 아멘. 그 연약함 때문에 하나님 앞에 나가서 기도할 때, 믿음으로 선포하고 기도할 때 우리는 놀라운 은혜를 경험하게 될 것입니다. И когда вы немощны, слабые, приходите к Богу, молите, просите Его, тогда вы становитесь сильными. 아멘. 오늘 그런 축복이 있기를 바랍니다, 여러분들. Я благословляю вас. 아멘. 그래서 어떤 코로나 바이러스, 어떤 환경 속의 어려움, 이것이 뿌리친 이가 되지 아니하고 이런 것들이 나를 따뜻하고 나를 어렵게 만든다 할지라도 믿음의 선포를 통해서 승리하는 여러분들 되시길 예수로 축복합니다. Я благословляю во имя Иисуса, чтобы вы всегда побеждали вот этим провозглашением веры, и чтобы какие-то проблемы или болезни не давили на вас. 사탄은 계속해서 여러분들에게 할 수 없다고 얘기할 것이고 너는 못한다고 말할 것입니다. Сатана постоянно говорит, что вы не сможете, что ничего не получится. 그러나 우리는 어떠한 상황 속에서도 다제 내가 고통과 어려움에 빠졌다 할지라도 내게 능력 주시는 하나님 앞에서 내가 모든 것을 할 수 있다고 고백하는 믿음의 사람이 되어야 되는 것이에요. Но вы, даже если вы уже сейчас находитесь в болезнях и страданиях, должны провозглашать, что Бог силен спасти меня, и Бог проявит свою силу. 내가 어떤 환경 속에 어떤 상황 속에 빠졌다 할지라도 우리는 주님과 함께하기 때문에 할 수 있는 것이에요. Поэтому даже если вы сейчас находитесь в трудностях, Бог вместе с вами. 그래서 여러분들 이제 우리의 믿음의 선포가 필요한 때가 왔다는 것입니다. Сейчас пришел такой момент, когда нам нужно показать свою веру, 이 사도 провозгласить ее. 이 사도 바울이 하나님의 은혜를 경험하고 감사했던 것처럼 우리가 이 어려움 속에서 그것을 은혜로 경험하고 우리가 믿음으로 선포하고 감사하는 그러한 시간이 왔다는 것입니다. И так же, как Павел осознал, что это жало является благодатью и благодарил за это, мы тоже должны понять, что какие-то трудности, это тоже является для нас благословением, благодатью, и начать благодарить за это и провозглашать веру свою. 오늘 여러분들에게 이러한 축복과 은혜가 임하기를 예수님으로 축복합니다. Я благословляю, чтобы у вас было такое провозглашение 그래서 веры. 한쪽 문이 닫히면요 반드시 한쪽 문이 열리게 될 것입니다. Если одна дверь закрылась, значит откроется другая дверь. 아멘. 반드시 하나님께서 문을 열어 주실 것입니다. Бог обязательно откроет эту дверь. 그래서 그 문, 닫힌 문 앞에 서 있지 말고 다른 문이 열릴 것을 기대하고 소망하면서 하나님 앞에 감사하시길 예수님으로 Поэтому не 축복합니다. стойте у закрытой двери, надейтесь, что Бог откроет новую дверь. 아멘. 그것이 믿음의 사람들의 삶이에요. Так живут верующие. 오늘 특별히 이 자리에 나온 여러분들 몸이 아픈 사람이 있어서 손 들어 보십시오. Если кто-то из вас сегодня болен, поднимите руку, пожалуйста. 손 드세요. Поднимите руки, если кто-то болеет. 손 드세요. 손 드세요. 교만해 할 필요가 없습니다. 하나님 나는 아픈 사람입니다. 손을 드십시오. Не нужно гордиться, нужно показать свое смирение и сказать: да, я болен. 여러분들 우리의 연약함이 이것이 죄가 아니에요. 하나님 앞에서 겸손하게 손 드십시오, 여러분들. Ваша болезнь не является
чем-то постыдным, поэтому вы можете смело поднять руку. 눈 감으세요. 제가 Закройте 여러분에서 глаза 기도하겠습니다. и будем молиться. 네, 그리고 가슴에 손을 얹으세요. Положите свою руку на грудь, на сердце. 하나님 아버지 감사합니다. Бог, спасибо тебе. 우리 가운데 너무나도 육신의 가시들이 많이 있습니다. И в нашем теле очень много занос, 우리 몸은 아프고 и мое тело болит, 우리의 마음은 슬프고 и в моем сердце печаль и грусть, 우리의 환경은 우리를 다빗하고요. и обстоятельства моей жизни давят на меня, 우리에게 계속해서 고통을 주고 있습니다. постоянно причиняют страдания. 그러나 이 모든 것들이 하나님 앞에 나올 수 있는 기회가 된 것을 인해서 감사를 드립니다. Спасибо, что через все это я могу прийти к тебе. 더 하나님 앞에 기도할 수 있는 기회가 된 것을 감사를 드립니다. Спасибо, что через это я могу молиться тебе. 나의 연약함을 인정할 때 성령의 능력이 나에게 더 많이 임하는 것을 믿고 감사를 드립니다. Я верю и благодарю тебя. Я верю, что когда я признаю свои немощи, Дух Святой наполняет меня своей силой. 하나님 우리 사랑하는 성도들을 오늘 이 시간에 축복하여 주시옵소서. Господь, сегодня благослови своих любимых верующих. 그 닫힌 문 앞에 서 있지 아니하고 새롭게 열릴 문을 기대하며 하나님 앞에 소망하며 감사할 수 있는 사람들로 세워 주옵소서. И они больше не хотят стоять перед закрытой дверью. Открой для них новую дверь надежды. 우리 육신의 가시가 오히려 통로가 되어서 하나님의 축복을 경험하는 자들로 세워 주시옵소서. И пусть занозы в нашем теле станут путем благословения, чтобы через них мы могли прийти к 특별히 тебе. 오늘 이 시간에 몸이 아픈 사람들이 있습니다. Сегодня кто-то из нас болен физически, 마음이 아픈 사람들이 а 있습니다. у кого-то болит сердце. 우리들이 가슴에 손을 얹었습니다. И они возложили свои руки себе на сердце 또 아픈 곳에 손을 얹었습니다. или на больные места. 하나님 오늘 이 시간에 예수 그리스도의 이름으로 이들을 치유하여 주시옵소서. Сейчас во имя Иисуса Христа исцели их. 내가 나사렛 예수의 이름으로 명하노니 Во имя Иисуса Христа я приказываю. 우리 성도들의 몸을 아프게 하고 고통을 주는 모든 더러운 사탄은 묶음을 풀고 떠나갈지어다. Во имя Иисуса Христа я связываю все действия сатаны, который дает болезни и страдания верующим. Убирайся вон. 우리 성도들의 머리끝부터 발끝까지 고통을 주고 있는 사탄아, 내가 예수의 이름으로 명하노니 오늘 이 시간에 떠나갈지어다. И сейчас во имя Иисуса Христа я приказываю сатане, который связывает с головы до ног наших верующих, убирайся вон. 우리 성도들의 삶 속에 고통을 주며 삶에 고통을 주고 어려움을 주고 관계에 어려움을 주고 있는 사탄아, 내가 내 아들 예수의 이름으로 명하노니 그 모든 더러운 묶음을 풀고 떠나갈지어다. И во имя Иисуса Христа я приказываю тебе, сатана, убирайся вон и больше не смей давать страдания нашим верующим. 하나님 오늘 이 시간에 우리 성도들에게 밀라스를 주시옵소서. Я прошу тебя, Дух Святой, ты прояви свою милость, 믿음을 주시옵소서. дай веры. 그래서 이 모든 어려움으로부터 해방을 받고 자유함을 얻고 마음껏 주님을 찬양하며 예배하는 자들로 세워 주시옵소서. И дай нам освобождение от всех этих страданий и болезней, чтобы мы были истинными поклонниками тебе. 모든 문제와 모든 질병으로부터 완전한 자유함이 있게 하여 주옵소서. Дай нам свободу полностью от всяких болезней и страданий. 그것을 믿습니다, 주님. Мы верим в это, 오늘 Господь. 시간에 기적이 일어나게 될 줄 И 믿습니다. мы верим, что сегодня будут проявляться Твои чудеса. 예수님의 이름으로 기도했습니다. Мы молимся во имя Иисуса. 아멘. 우리 여러분들이 믿음으로 하나님 앞에 감사하면서 박수하기를 원합니다. 하나님 Давайте 감사합니다. поблагодарим Бога с 치유해 верой. 주심을 감사합니다. Мы будем 문제 해결해 благодарить 주신 것을 за 감사합니다. исцеление и за решение проблем. 오늘 믿음으로 선포하고 승리하는 여러분들의 시기를 예수 이름으로 Я 축복합니다. имя Иисуса Христа благословляю, чтобы сегодня вы с верой провозглашали. 아멘. 옆에 있는 사람에게 축복하세요. 믿음으로 한 주간에 승리하십시오. 이번 한 주간 믿음으로 승리하십시오. Благословите друг друга и скажите: на этой неделе на этой неделе побеждай верой. 당신의 모든 질병은 치유되었습니다. 선포하십시오. Ты полностью исцелился от всех своих болезней. 아멘.